Lasi kardom kadokave aphan sitame, puthot neli channel along nanglitum nangkelangdun apot kadokave aphan sitame kurvangthulo lapen kachoro pajir-iklo. Lasi pini a-video abangke nanglitum thumbnail kelang penta chini-et tahai po. Lasi neli alamthe abang nangthan-ikdetpo. Pini neli Manja hithi kedam ahut jasemet haladak krongthom kachetok along, tovar krongthom kachetok along, thana adung, mate thana athengno along pina an amuluk haladak kachingrum do. Amatsi neli sitame achar pen theklongloklo, kopi pusi haladak monit ongren ma, mate jasemet media atum ta do mati, media atum ta do, lapen ke plus police atum ta do, lapen ke pinan kethe keding atum ta do. Amatsi neli sitame theklongloklo, neliphan akarju abang dopiklo, kopi pusi haladak chepangsomdun lo bangso pu pina an amonit atum nangkarju do, bangphu bangphi nangkarju atum ta do. Amatsi neli ta than-ikthedetlo, amatsi neli ta langdun langlo hunte pial he, nanglitum aphan pen nangpachiniji aphan. Amatsi dunlo, dun pen haladak abangke isi ning arong meme isi theklongloklo. Jasemet neli sitame kopai kemelo. Amatsi haladak neli keledun ahut abangke jasemet media atum abangke inut abangphu aphan karjuloklo. Lasi halabangso abangphu aphan karju meme kedo ke labangsi komat abangphu lo ma pu abangsi neli abang mathadamlo. Amatsi ledunrok abotor abangke pining DID Little Master along pen kechengsi anong-e kevan abangphu pinaklo haladak abangke. Amatsi labangso oso aphan pina an arjulo, jasemet nanglitum ta chini thaipo, lang thaipo, DID lang thaipo. Pining kehai abangphu aphan sitame nanglitum chini thaipo. Voiphit sitame pini abangke neli Manja ahithi along amatsi abang kereng chetong longpoplo. Lasi haladak halabangso a-oso aphan karju alomso apor nanglitum lang-iktha. कौन कौन गया था? वहाँ पे जब आपने डांस करने के लिए गया था, तो उसके साथ, आपके साथ कौन कौन गया था? मेरी डांस टीचर दीपिका मैम गई थी और मेरी मम्मी। तो आपका डांस टीचर का नाम क्या है? मेरा डांस टीचर का नाम दीपिका मैम है और एक डांस टीचर है जिसका नाम रेशम है। तो जैसे अभी देख रहे हैं तो यहाँ पर बहुत स्टूडेंट लोग भी हैं, सब बच्चे, तो इस सबको आप क्या बोलेगा? जैसे आपकी तो बहुत ऊपर चला चुका है, तो इसकी तरफ से आप क्या बोलेगा? मैं सबको यही कहना चाहता हूँ कि आप सब लोग बहुत मेहनत करो, पढ़ाई भी करो और जिस जिस को डांस पसंद है वो लोग डांस भी करो और अच्छे से पढ़ते रहो, अच्छे से डांस करते रहो और मेहनत करते रहो। ইয়াত আপোনালোকৰ যিটো এই নৱজিৎ নাৰ্জাৰী যিটো DID প্ৰথম স্থানত লাভ কৰিছে, এই বিষয়ে আপুনি আপোনাৰ যিটো কথা, আপোনাৰ এই অনুভৱ, এই ৰাইজৰ আগত প্ৰকাশ কৰিব। চবতকৈ আগত চবকে সকলোকে নমস্কাৰ, kardom। আৰু একচুৱেলি ময়ো কাৰ্বি আংলং পৰাই হয়। আৰু এতিয়া নৱজিতে ফাৰ্ষ্ট প্ৰাইজ লৈ আহিছে আমাৰ অসমৰ কাৰণে, কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে। তো চবতকৈ আগত মই বহুত প্ৰাউড ফিল কৰিছোঁ আৰু আপোনালোকক সকলোকে বহুত বহুত ধন্যবাদ যে আপোনালোকে সকলোৱে ইমান ছাপোৰ্ট কৰিলে, ইমান ভোট কৰিলে আৰু আজি নৱজিতক উইনাৰ বনালে। তো, এতিয়া কাৰ্বি আংলং লগতে আছাম, যিটো বহুত বিভিন্ন মানুহ আছে ইয়াত বসবাস কৰা, সিহঁতৰ কিছুমান ইচ্ছা হ'ব পাৰে ডান্স কৰা, লগতে কোনোবা ছিংগিং, বিভিন্ন ধৰণৰ ইচ্ছা থাকে। সেই ভণ্টি বাইদেউসকলক আপোনাৰ কি মন্তব্য ৰাখিব? মই ইমানটোৱে ক'ব বিচাৰিছোঁ, যিয়ে ক্ষেত্ৰত হওক, ডান্স হওক, ছিংগিং হওক, কিবা এটা স্পৰ্টছৰ ক্ষেত্ৰত হওক, কিন্তু সব সময়ত মেহনত কৰিব লাগে আৰু ভৰসা ৰাখিব লাগে যে এদিন হ'ব। এনেকুৱা নহয় যে অকণমান কৰিলোঁ আৰু গিভ আপ কৰি দিম, এনেকুৱা নহয়, কিন্তু চেষ্টা কৰি থাকিব লাগে, এদিন নহয় এদিন ছাকচেছ হ'বই হ'ব। Oh, nangklang un lap lo yo. Oh, ajari. Pai kemelo don marli atum, pini ke neli tame yo. Neli nangpaklang-iklo. Lasi laso oso aphan ke neli sitame ning dokpik, neli sitame vote kepidun tang abang lo. Jasemet grand final la final ji dokdok ahut lason vote kehang do, labangso vote ke neli ta kepidun tang abang lo. Hai ta hai chilo oso, jasemet Assam ke bang kethom hai chomlo, jasemet Assam along an pen labangso oso abang ke Nagaon bon ahem abangke. Anke pini kevang abangke a-oso pen hala kethan abangpi hedi, bang hini nanglitum ta theklonglo. Lasi a-oso abangke arta jum-ikpiklang, ningkan sirkep si dolang, ningkan sirkep lang. Lapen a-oso amen ke Nabajit Narjari. Lalo, lasi ladak neli along abangke details kadokave abangke chinilapledet tahai, lasi nanglitum hala news media atum along damlo pulo tangte, langdamlo pulo tangte nangtum theklong chinilappo. Jasemet haladak abangke Malong News lapen News Fast Karbi Anglong, alanglitum si karjulo. Si alanglitum a-channel humri damlo pulo tangte chini-ikpo. Si lalo don marlitum, lahai ahormu sitame ilitum kecharli kenangsot, jasemet ilitum Karbi akhei atum sitame lapuson paphrang dun nangji pulo tangte lapu-an kecharli abangke do nangji, lasi un-an ke bor-iponbom nangji, kecharli abang charli nangji, jasemet aning kehang hang atum. Lalo, lasi neli ahin abang puji abang la-an avelo, lapen pini video sitame neli la-an pensi nangpaklang thekchotpo, lasi kadokave nanglitum labangso neliphan nangke-support pen nangkelangpidun apot nanglitum kadokave aphan sitame choro parpiklo, lapen kadokave neliphan nangkachinghon atum an sitame, atum aphan an sitame choro thu lethotlo, lasi kadokave sitame dome thakme, kardom.